Mbanje kubasuhuza mwese abakurikiye TV, akari kakanya keza mbagezaho inkuru igezweho muri aka kanya, aho tugiye kuganira ku ntambara iri kubera mu burasirazuba bwa DRC, aho ingabo za M23 zihanganyemo n'ingabo z'igihugu cya DRC. Bahaye ikaze. Nkuko rero byagiye bigaruka mu binyamakuru byinshi kuri wa 13 Kamena 2022, biravugwa ko umutwe wa M23 wamaze gufata umujyi wa Bunagana uherereye muri teritwari ya Rucuru mu ntara Kivu ya ruguru. Ibi kandi bikaba byatumye abasirikare ba FARDC bari barinze uwo mujyi bahanganyemo na M23 bahise bawuta bakiruka, ubundi bagahunga, bakaba bahungiye mu gihugu cya Uganda. Imirwano hagati y'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo irakomeje, aho kuva mu mpera z'icyumweru twashoje yari iri kubera mu marembo y'umujyi wa Bunagana. Aya makuru akaba yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki ya 13 Kamena, aho yemeza ko M23 yamaze gufata uyu mujyi wa Bunagana. Umuvugizi wa M23 Major Wiringoma yabwiye ibinyamakuru bikorera muri Kongo n'ibikorera amaradiyo ndetse n'amateleviziyo mpuzamahanga ko FARDC ifatanyije n'indi mitwe bakomeje kubotsa igitutu babagaho ibitero binyuranye birimo ibyo babagabyeho mu mpera z'icyumweru gishize. Uyu muvugizi w'igisirikare cya M23 Major Wiringoma akomeza avuga ko gukomeza kubagabaho ibitero byatumye nabo bihagararaho, bigatuma banafata umujyi wa Bunagana. Yevuze amagambo agira ati: "Nkuko mubizi, saa 1 za mu gitondo ku wa gatandatu badusubije inyuma. Ntabwo byari mu bushake bwacu bwo gufata umujyi wa Bunagana. Twe twavuze kenshi ko dukeneye amahoro, ariko bo ntibashaka amahoro, barifuza intambara. Icyabaye twabasubijeyo tubageza Bunagana, bituma dufata umujyi kugira ngo twizere umutekano wacu." Naho ku mbuga nkoranyambaga hagaragaye amafoto y'imodoka by'urugamba bya FARDC byatawe n'abasirikare b'iki gisirikare, aho bivugwa ko babonye urugamba ruhinanye bagatiba ifaru, ubundi bagakizwa n'amaguru bagahungira muri Uganda. Naho ikinyamakuru Goma 24 cyatangaje amafoto y'ibifaru byatawe n'abasirikare ba FARDC bari barinze umujyi wa Bunagana bari guhungira muri Uganda. Cyatangaje ko ubu umutwe wa M23 ariwo uri kugenzura umujyi wa Bunagana wose uretse umupaka. Ikinyamakuru cyagize giti: "Abasirikare ba FARDC bari barinze ku mupaka wa Bunagana bari kwambuka umupaka bajya muri Uganda, mu gihe abarwanyi ba M23 bagose umuhanda werekeza Rucuru." Naho ikinyamakuru BBC ishami ry'icyongereza ku nkuru cyashyize ahagaragara kuri uyu wa 13 Kamena 2022 agize giti: "Umutwe wa M23 uremeza ko ubu ugenzura umujyi wose wa Bunagana uri ku mupaka wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Uganda." Wiringoma uvugira umutwe wa M23 kuwa mbere yabwiye iki kinyamakuru ati: "Yose Bunagana nta kuvanaho na hamwe twayifashe." Itangazo ry'ingabo za leta ryo ku cyumweru nijoro rivuga ko ingabo za leta zasubije inyuma ibitero bya M23 byari bigamije gufata umujyi wa Bunagana. Naho Radio Okapi iterwa inkunga na ONU ivuga ko umujyi wa Bunagana wafashwe na M23 nyuma y'uko ingabo za leta zaba zawuvuyemo none kuwa mbere zitarwanye. Umujyi wa Bunagana akaba ari umujyi muto uri ku ntera irenga ibirometero 70 uvuye Igoma ku murwa mukuru w'intara ya Kivu ya ruguru. Uyu mujyi ufatwa nk'ingenzi mu bucuruzi bwambukiranya imipaka hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Uganda. Ibi bikaba byakurikiwe n'amakuru avuga ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagezaho ikemera ko umuhari wa M23 wamaze gufata umujyi wa Bunagana. Nk'uko byatangajwe n'ikinyamakuru BBC ishami ry'icyongereza, bivuga ko
ubutegetsi bw'intara ya Kivu ya ruguru ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bwemeje ko umujyi wa Bunagana wafashwe n'inyeshyamba za M23. Umutwe wa M23 uvuga ko ari wafashe Bunagana kuwa mbere nyuma yo kunesha ingabo za leta mu mirwano yo ku cyumweru, maze kuwa mbere mu gitondo zimwe zigahungira muri Uganda. Umutwe wa M23 watangaje ko gufata Bunagana bitari intego yawo, ko yawufashe mu rwego rwo kwirinda ibitero byo kuraswaho hakoreshejwe imbunda zirasakure ziri i Bunagana. Itangazo ry'uyu mutwe ryo kuwa mbere nijoro rirasaba Perezida Felix Tshisekedi nanone gufata ubu buryo agafungura ibiganiro n'umutwe wabo uvuga ko ibi byahagarika intambara zitari ngombwa. Hagati aho umuvugizi w'igisirikare cya Uganda Brigadier General Felix Kulayige yabwiye BBC ko kuwa mbere abasirikare 137 ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abapolisi 37 bahungiye muri Uganda. Kulayige yemeje kandi ko umupaka w'ibihugu byombi wa Bunagana ubu uri kugenzurwa n'ingabo za M23. Abantu barenga 30,000 b'Ibunagana n'inkengero zayo bavuye mu byabo kubera iyi mirwano ikomeye yongeye kubura kuva ku wa gatandatu, muri bo harimo abahungiye muri Uganda. Umuvugizi wa M23 Wiringoma kuwa mbere yabwiye ikinyamakuru BBC ishami ry'icyongereza ko bifatanije nabo, ati mu minsi mike barataha. Bunagana yaherukaga gufatwa na M23 mu 2012 aho yawifashishije mu kugaba ibitero byafashe umujyi wa Goma. M23 yambuwe Bunagana mu Kwakira 2013. Murakoze, mwari kumwe na Engineer Juventus, ndabakunda. Ntugende udakoze like, subscribe and comment na share utayibagiwe. Ciao ciao.